pada saat penyusunan dulu situasinya tidak seserius ini sebetulnya. Jadi saya ceritakan begini. Jadi kira-kira filosofinya itu begini. Anda mau batuk kering, batuknya minum konidin. Gitu. Kira-kira gitu. Jadi ini kecurangan. Jenisnya ini. Jadi dalam pemilu itu ada kecurangan. Jenisnya kecurangan sebelum, kecurangan hari H, kecurangan pasca pemilu. Dan itu harus kalian antisipasi. Pakai apa? Pakai aplikasi yang namanya Jamin. Nah itu. Jadi filosofinya waktu itu sederhana. Runtutan materi itu disampaikan agar apa? Peserta memahami bahwa dengan cara pengorganisasian saksi dibantu dengan aplikasi Jamin, maka akan tercipta pemilu yang terhindar dari kecurangan. Gitu. Nah, kesimpulannya, jangan dibalik. Kalau dibalik bahaya. Karena kalau dibalik kan bahaya. Anda minum konidin maka Anda batuk, ini jadi bahaya namanya. Oke. Baik ya. Saksi ini memang lucu ini ya.